Таалар налыы хонуулаах, ырыаһыт ымыы чыычаахтаах, Таатта эбэ хотун кытылыгар таалалаахтаан үөскээбит, ойуун уһа уйуордаах Ойуунускай убайбыт суоһурханан олорон сурдурхаччы суруйбут 30 олоҥхоттон холбоон Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн Олоҥхоттон быһа тардан, Махтал үҥкүү уонна фольклор ансаамбылын иһинэн тэриллэн, Айылхан, Күн дьоно уонна Үһүс көлүөнэ олоҥхоһуттар бөлөхтөрө кыттыылаах Олоҥхо аартыгын сэгэтэн диэн киинэ күн сирин көрдө. Киинэҕэ саха ыала дьиэ-уот тэринэн ньир-бааччы олороро көстөр. Биир киэһэ сэниэтик олорор баай ыал чугастааҕы ыалларын ыҥыртаан олоҥхо дьоро киэһэтин тэрийэр. Тигинэччи оттуллубут көмүлүөк оһох иннигэр олорон дьоһуннаахтык туттан-хаптан Лэгэнтэй олоҥхотун саҕалыыр. Лэгэнтэйи махтал ансаамбыл тутаах киһитэ Иннокентий Птицын толорор. Оттон мин тохтолоһуох иһин чаас курдук олоҥхолуохпун сөп. Гынан баран мин билигин олоҥхо толорооччу эрэ диэн буолабын. Олоҥхоһут диэн улахан аат, олоҥхоһуттар диэн улахан дьоннор, бэйэлэрэ олоҥхолоох дьоннор, олору олоҥхоһуттар дииллэр. Ураты туспа куоластаах олонтун араастаан уларытан толорор бэргэн этээччини Саргылана Егорова өр кэм бэлиэтии көрөн киинэ сүрүн геройа гынан хараҕар көрөрө. Бу киһини хайдах үйэтитиэххэ наада, бу киһиэхэ хайдах эрэ бу киһини видеоҕа дуу, киинэҕэ дуу уһулан үйэтитиэххэ наада дии санаабытым. Бэйэм дьиҥэр фотографпын, ону хаартыскаҕа эрэ түһэрии диэн хайдах эрэ киниэхэ кыра курдук, кини куолаһа, арааһынай мимиката эҥинэ барыта көстүөн наһаа баҕарбытым. Саргылана Семеновна айар кута былаҥырылларан, махтана саныыр махтал бөлөҕүгэр этээтин кытары сонно тутатына Суотту диэки Саха омук бастыҥ баайын, кэрэ киэргэлин Олоҥхо аартыгын арыйа айаннарын туппуттара. Ардахтаах баайы күҥҥэ тиийбиппит. Ол гынан баран ардахпыт оттон айылҕаны, сири-дойдуну ыраастаан биэрэн биһиэхэ хасыҥы күнүгэр үрдээх үчүгэй бу устарбытыгар үчүгэй баайы күннэри бэлэхтээбитэ. Инньэ гынан оттон балтараа эрэ күн иһигэр биһиги устубуппут итини барытын оскуолаларга, детсадтарга, үөрэх заведениеларыгар бу методическай пособие буолуон сөп эбит диэннэр быһаардылар. Инньэ гынаммыт туох биһи коллективпыт оттон манан тохтоон хаалар хаалбата буолуо. Бары туох творческай өрө көтөҕүллүү настроениелаах сылдьаллар. Кырыымпалыы кылыгырас кылыһахтаахтарбыт, устар ууну сомоҕолуур уран тыллаахтарбыт, сүргэни көтөҕөр, санааны күүрдэр, сүрэҕи долгутар улуу олоҥхоһуттарбыт талба талааннарын, өркөн өйдөрүн, айар талааннарын чаҕылхай туоһута бу киинэ буолар. Олоҥхо аартыгын сэгэтэн. Гынар киһигин киэһэҥ.